Unit 5, Sehet. Onor jisimor aramiyot zeddúr zoruli, onor dil mon ar dhemakor aramiyotó héddúr zoruli. Ar é diní dhílla aramiyot iín ekkán loi ekkán taalluk asé. Onor jisimot honó ekkán ucúida óile one zendilla dhaktor héçe zo, héndilla onottún dil mon ar dhemakor aramiyotor ó honó ekkán ucúida óile dhaktoror héçe zongán zoruli. Ekkán mockilor thaim haçaibar cót onottún hondilla lager, hondilla báfor, ar hondilla gorí solor, é híinoré dhemakor aramiyot bóli hoó. Onor sintaré, guccáre, ar ocántire hondilla gorí soló híanoré yó dhemakor aramiyot bóli hoó. Ze honó maincóttún dhemakor aramiyotor ucúida ói fare. Zeén néki maiyamorot, dhoóñr cúñro, fottí rosómor manúic, elómdar, be-elómi, gorib tuañgor, bekkúnottún dhemakor aramiyot loi ucúida óit fare. Ek bosórot Kenadhar manúic fañs zonot ekzonottún dhemakor aramiyotor ucúida ó. Kenadhat noiya aiyé dé manúic ókkolóttun kessú mockil ókkol óit fare, ziínor zoriya hítarar dhemakor aramiyotot ucúida óit fare. Mockil híin óilde, duniyar ekkán héfazoti sára zakattún dái a foijjé. Nizor gór duar, egana gucthí ar fúañijja ókkol félai a foijjé. Táibolla ekkán zaka tua forer. Noiya fúañijja ókkol bana forer. Ekkán ham dóra forer. Onor fémiliré sola forer. Noiya uggúa cómazot bocóti ówa forer. Muúsom loi kuac ówa forer. Ar noiya eskúlot za forer. Zodi onor báfa sintar zoriya onor fottí dinná ham ókkol goittí ucúida ódde óile, híanolla modot soó. One modot faibolla ek nombor ham óilde onor mockilotgún honíkkaré buzón. Onottún yáto one sinóde honíkkattún hoiyúm dé cisgún barbar ódde óile modot saiyó. Ocánti yáto acá háraiya lagilé, búk no lagilé, dhooror cóppán dekíle, yáto guzori giyói dé dhooror góthona ókkol monot forilé, gúm no ailé, órainna mikká lagilé, guccá lagilé, sinta báfona ailé, hálika hálika mikká lagilé, honíkiyólloi matitó mone nohoilé, nizoré nize duk dibar kiyál ailé, yáto mori zaibar kiyál ailé. Sinta ocántir hálotot don yián monot rakóngán zoruli dé, Kenadhar mazé fémilir maramari yáto zalafura gorón kanunor hélaf. Tóile one nizoré ar oinno zonoré keéngorí modot gorí faribá? 211ot kól gorí dhemakor aramiyotolla ki ki modot ókkol asé híin fusár gorí faribá. Yáto onlainot tuai sai faribá. Aró modot lagilé one dháke bazaror dhaktor loi, nas loi, yáto cómazi ham goróiya loi hotá hoi faribá. Honóggua maincóttun ocánti yáto sinta lagedde óile ki goillé gom óibo? Dil mon fatol lagedde yáto kúci lagedde héndilla ham ókkol gorón. Hodún mesál ókkol óilde, oinno maincór fúañti yáto oinno maincólla radá bará gorón. Oinno maincóre modot gorón. Egana gucthír dé fúañijja ókkol loi zuhazuk gorón. Bár kúle thaim harón. Sehétolla bála óde hána ókkol hoón. Nomás dua forón yáto meditation gorón. Kéladula gorón yáto gaa lora sora gorón. One biccác goróde héndilla maincór loi hotá hoón. Zindigir bála cic ókkolot diyan doón. Onor rosómi ham ókkol gorón. Ar onottún kúci lagedé héndilla cic ókkol goríbolla thaim niyolon. Zendilla néki kitab foron yáto kissú banon. Noiya ekkán decót zindigi cúru gorón muckil óit fare, ar híin kuac óite thaim lage. Noiya zindigi gorá kuac goríbar cót dilor bútore bout dhílla lagedé hían cádaron ekkán hotá.